Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk soal yang kedua ini, kita ditugaskan untuk membuat simulasi mesin cuci otomatis. Spesifikasi sistem dan prinsip kerjanya mesin cuci mobil otomatis terdiri sebuah sensor, dua buah tombol operasi, sebuah keran spray, beras motor, sebuah conveyor. Prinsip kerjanya, jika tombol start ditekan, maka spray valve membuka, motor conveyor aktif, menggerakkan mobil. Setelah mobil masuk, beras motor aktif, beras motor berhenti jika sebuah mobil telah keluar. Jika tombol stop ditekan, maka conveyor akan berhenti bekerja. Oke, kita buka. Pertama, kita buat terlebih dahulu tombol-tombolnya. Pertama adalah tombol start. Kita buat start. Kemudian tombol stop juga. Oke. Kemudian kita buat fungsi keep di sini. Kemudian kita connect. Oke. Kemudian kita akan membuat outputnya, yaitu berupa spray dan conveyor.
sensor ini kemudian kita simulasikan. Jadi seperti yang soal tadi, kita buka jika tombol start ditekan, prevalent dan motor conveyor aktif. Saat kita beri start, maka conveyor dan spray akan aktif. Setelah mobil masuk ke mesin atau sensor mendeteksi mobil membras motor aktif. Dari sensor mendeteksi, berarti kita beri 1, maka beras motor aktif. Kemudian jika tombol stop ditekan, maka conveyor beras motor berhenti bekerja jika keluar dari mesin. Sensor tidak mendeteksi. Sensor tidak mendeteksi, maka beras motor akan berhenti. Dan stop, maka si mobil akan berhenti. Oke. Kemudian kita akan coba buat simulasi pada CX Designer. Oke, di sini alat perbuat 3 tombol terdiri dari tombol start dan tombol stop. Kemudian di sini sebuah sensor, ada atau tidaknya mobil. Ini terdapat output berupa conveyor, kemudian output berupa spray conveyor, dan brake. Ini conveyornya. Dan di sini pula kita akan memberikan alamat 000, stopnya 001, spray 100, conveyor, berasnya 102. Coba kita buka tuh. Ketika kita tombol start ditekan, ini masih ada masalah. Karena tadi ada masalah, berarti ini kita ganti. Sebelumnya di
pada sensor terdapat fungsi keep, maka kita ganti dengan indikator, kemudian kita tambahkan dengan stop button. Jadi ini. Oke, kita mulai lagi simulasinya. Oke, ini tombol start, ini tombol stop, conveyor, ini spray conveyor indikator, dan brush ini adalah sensor. Jika kita mulai start, maka conveyor bergerak dan spraynya akan dimulai. Kemudian jika ada mobil masuk, maka brush motor akan aktif. Kemudian apabila mobil telah keluar, maka brush motor akan mati sesuai dengan soal tadi. Kemudian ketika kita tombol stop tekan, maka conveyor dan spray akan mati. Begitulah simulasi, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.